Şimdi bebeğimi alın. Kapıyı da açık unutmuş bu sersemler. Burada da kimse yok. Burada da kimse yok. Şöyle bir bakayım. Bu da ne? Çubuk. Vay, o yokken biraz oynayayım burada. Ne güzel yiyecekler var. Bu da ne? Çok güzel. Küçük kız yokken biraz ben oynayayım. Yine mi sen geldin pis cadı teyze? Eyvah! Pis çocuk, sen yine mi geldin? Pis cadı teyze havuzundan cak. Neymiş bu havuzu ben buldum, benim. Benim havuzum. Çık havuzumdan. Hayır, benim. Benim havuzum. Ben seni Ne yapıyorsun? Benim süpürgem. Hayır. Vurma. Al sana. Bırak süpürgeni. Ver o benim süpürgem. Uçan süpürgemi kırdın. Pis çocuk, bir senden kurtulamadım gitti ya. Ne belasınız? Pis çocuk, bıktım sizden ya. Ne belasınız? Bir daha da buraya gelmiyorum. Git, git, git.